Нурбанкке 30 жыл толды. Осы жылдар ішінде банк өз бағдарламалар шеңберінде әлеуметтік маңызы бар салаларда қолданыстағы және бастапқы бизнес, сондай-ақ шағын және орта бизнесті дамытуды ынталандыратын мемлекеттік жобаларды қаржыландырды. Банктің табысы мен жетістіктеріне серіктестері сеп болды. Олардың арасында банкпен ондаған жылдар бойы бірге өскен адамдар, сондай-ақ салыстырмалы түрде жаңа клиенттер бар. Нурбанктың Ақтөбе қаласындағы филиалы 1999 жылдың 25-ші наурызында ашылды. Аймақта өз позициясын нығайтуды әлі де жалғастыруда. Бүгінгі күні қалада 4 банктық қызмет көрсету орталығы табысты жұмыс істейді. Жаңаларын ашуда жоспарда. Нурбанк шағын және орта кәсіпкерлік субъектілері үшін де, сол сияқты халық үшін де банк қызметтерінің барлық спектрін көрсетеді. Филиал жұмыс істеп тұрған бизнесті, инвестицияларды кеңейту және айналым қаражатын толықтыру мақсатында кәсіпкерлерге кредит береді. Сондай-ақ жеңілдетілген пайыздық мөлшерлемемен даму мемлекеттік бағдарламалары бойынша қаржыландырудың белсенді қатысушысы. Основным преимуществом нашего филиала. Біздің филиал әр клиентке деген икемді тәсілі арқылы ерекшеленеді. Біз бірден қаржыландыру құрылымын құруға, бизнестегі әлсіз және күшті жақтарды табуға тырысамыз. Біздің менеджерлер бизнесті дамытуға қаражатты клиент әрекет еткісі келетін бағытта беруге көмектеседі. Яғни біз кез келген несиелік өтінімді стандартты шаблон бойынша ғана емес, сонымен қатар әр қызмет түрінің ерекшелігімен де қарастыруға көмектесеміз. Бизнесе тек пайда келіп қана қоймай, өндіріс, медицина, білім сияқты әлеуметтік маңызды салаларда қоғамның өзекті мәселелерін шешуге ықпал ететін клиенттердің табысы бұл банктің жоғары жетістігі. Шағын және орта бизнес секторда банк үшін перспективалы және маңызды. Филиал мемлекеттік бағдарламалар бойынша клиенттерді қаржыландыруға қатысады. Ал елдегі төтенше жағдай және пандемия кезінде дағдарысқа қарсы бағдарламалардың қатысушысы болды. У нас, значит, были профинансированы такие проекты. Бізде өндіріс бойынша табысты іске асырылып жатқан жобалар қаржыландырылды. Бүгінгі таңда клиенттер қайта келіп, ісін одан әрі кеңейткісі келетіндерін айтып жатады. Яғни кішкентай дүкен немесе стоматология ашудан бастаған клиенттер болашақта медициналық орталық, білім беру орталығын ашуға ұмтылады. Бүгінде бір балабақшадан соң мектепке дейінгі ұйымдар желісін ашқысы келетін клиенттер де қызметімізге оң пікірін білдіріп жатыр. Яғни біздің шағын және орта бизнесті қаржыландыруымыз аймақ экономикасына оң әсерін тигізеді. Біз тікелей үлес қосудамыз. Нурбанктың Ақтөбе филиалында 100-ден астам адам жұмыс істейді. Басым бөлігі жас мамандар. Ұжыммен жұмыстың басты ерекшелігі жаңа кадрларға тәжірибе жинап, кәсіби деңгейін артыруға қол ұшын созады. Жансая Абдікәрім, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.